Bala Ken Rosas. Tinapalabas, baligyan nakalibas ni Joyce iti ima da Jeremy ken Emily. Ngam kasukat matdayta tipan nakaibalod ni Vanji iti nasipngat asiled. Limedmet ang naragsakan ni Tiago iti napasama ken ni Nardo. Pinagsagaran nga rod ni Jeremy ni Tiago, taison timang lipas iti misyon ni Nardo. Nadaan iti saan na nagkinaawatan na Darius ken ni Alexandra, ket dito'y manen akinasapulan ni Alexandra ni Michael, ket kinunana, ngaklunin nan ti ayat na, ngem, nagkadkad ni Michael, ket naklatlatan ni Alexandra. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan, Bala Ken Rosas! Naimbag na oras mo, Joyce. Sir Michael? Flowers and chocolates for you. Thank you, sir. Paborito ka talaga ti rosas kan chocolate. Nagbanglo. Agtugaw ka, sir. Saan ako nagbayag-bay? Inmay ko lang inted na gitakan ka. Isaganaan ka pa'y kumaiti meriendam. Saanan? Kumustahan ka lang dito eh. Okay, aklaang ditoy. Maragsakan akmat. Taada sa bali amang bisita kanya. Agananat ka ha. Espesyal ka kanyak, Joyce. Ha? Sir? Saan nakman nga awagan iti sir? Michael ko namlatan. Mabalin ka di, Joyce? Sige. Noday tati kayat mo. Michael. Oh, Sir Darius. Dahito iti files nga ipapabirok mo kanyak. Agyaman nak Michael, nakita madagos Naurnos ngamin iti files ko iti computer. Adapay ka di iparamid mo, sir? Awanen, agyaman na ka. Sige. Agsubli ako ni J-table ko. Michael, mabit lang. Apa, sir? Ni Alexandra. Saan kami na nakapagsarita pa'y anasaya at kadagiti kalabes ngal daw? Anya ka diti kayat mamaman? Adda ka din na ibaganakan ka, asakit tinakam na kanya. Tinaibaga na kanya, kat di ka na na saan nyo pagkinkinawatan. Day tala Ako, sir. Isulangan ti kasaritam. Okay lang kan ka? Apay akas na ti saludsod mo, sir. Ha? Awan. Sige. Lipatin mo tinaibagak. Mabalin mo tagsubli iti lamisan. Oh, Joyce. Naragsak ka ngaglinlinisan. Kastoy gayam tirik na. Ti adda mangipatpatigkan ka. Naidumduma. Ha? Owan. Kasta talaga. Panag ko na, ma'am. Rumbang asong batak ni Michael no agaram kanya? Apay kitinasan? Sa bagay, kinunam abaro. Awan mo't dakos na, tabalasang akmat. Sika, ma'am. Napadasam ka din, ti ada boyfriend na? Ha? Sino ti boyfriend mo? Ay, tila madamdamag ko. Nag-sweet ni Michael. Sapay ko matasan nga agbaliw tirik na kanyak. Jeremy? Mabutang ni Joyce nga agkamang kadagiti otoridad. Iso nga awan ti rombang nga pagdanagan ta? Di ka agsigsigurado, Emily. Kasta nga minti mariknak? Amangan no nagawid lang ije probinsyada. Kat kayat na ti agulimat. Makantakit din. Ken di mo liplipatan a bisitahan ni Vanji. Iti nakaibaludan na, ha? Awan panawan ko? Adapay dagiti babay nga asikaswag inton madamdama. Bilinam dagiti babaonan. Amangan no saan kit din nga agang angas da Vanji. Anya ko maita. Baybay amon
Iso talagang tigibos na. Oray kas kasano, nagnumaran tamat ni Vanji. Iso tratun tamat iti nasayat. Bayam amadusa gapo iti naramid na. Ikulong mo pa'y lang ijay? Tapno mapnak dagiti lamok amang kagat kan kuana. Nagpigsa ti todo. Narigat ti agura iti pagluganan nita. Agpaituludak ka ni Michael. Imunan sa nanagawid. Siya kung ti mga itulod kan ka. Numabalin namin. Kaya't ko aliklikan ti dita man ang pagkinaawatan. Si Kamat. Lipatan mo no niya dagiti napalabas. Ala, itulod ka ni di apartment mo. Kunak man mo itulod na iti apartment ko. Apay adito'y coffee shop tinapanent na. Tapno makapagsarita tapayan na lang. No may naig iti trabaho. Sige. Panakunak Saan na trabaho ti pagsaritaan ta? masapol nga agawid ako. Saan ang mabalin nga awan kadwa ni Joyce iti apartment ko? EJ ti papanan ni Michael. Naibaganakan ka dito? Wen. Alexandra, kahit ko lang bumawi ka dagiti ado ang nagkurkurangan ken ka. Adamat nagkuranga. Iso dispensaran nakman. Oh, kung naklakit din. No di mo amo tagkid daw iti dispensar. Agpaiso, nagkadwa tayo iti trabaho. Ngam di mo pa'y unay amo noan niya ti kinatako. Wanyag paiso niya. Sino kang agpaiso? Agent Alexandra Meneses. Apay nga wan silaw dito apartment ko. Darius, maditag parparik na kanyak. Bumabatan. Ang mga nadalang di taunig ni Joyce. Sige, bumabata nga rudan dito kotse. Madala ka nak. Nakalaktiri daw pati dagiti tawa. Awan dito unag ni Joyce. Anya? Maulit ka di man ang tinapasamak. Ang mga narimormat. Saan ang mabalin abasta rumarlatan ni Joyce? Imbagak kan kuha na adelikado ti siguridad na. Ni Michael. Padasag ng awagan ti cellphone na. Napanan nga tan ni Joyce. Oh, talaga saan ko ang makontak ti cellphone ni Michael? Sana bali. Adamot duplicate ko. Lokatakon ti apartment. Makaparelax ti agtalinaad dito'y part. Itaak laang manin ang nakaumay iti kasto a lugar. Nasip nga tan, Joyce. Panagkunak. Naskan nga gawitan. Kaya't ko tinaan-anay awaya-waya. Jay awan ti pagbutbut nga. Saan akas iti kondisyon ko ita? Italang da ito'y Joyce. Agpatinggamot lang da ito'y panagtuok mo. Agyaman na kada kayo ka ni Ma'am Alexandra. Tasanda ka baybayan. Ala, agawitan. Tama nga no birbirukan da kan. Kaya't kung tumanin ti agpasyar. Mabalin ka di. Asigan tumanin ti kadwa. Uwan, Joyce. Madanagan lang ita. Tasaan taan nagpakada. Amumatan, abinilin na ka ni Ma'am Alexandra. Bayan, talertuak dagiti pan nakabagiti lenteg. No bilang taon pa lang ni Joyce aging gat madamdama. Kasta una yan tidanag ko. Ang mga noad na nangalakan ko na dito eh. Kat insublida man ng ijay sigod a pagtrab-trabahuan na. Sa akong di mga lukat. Sino ata dayta? Sino dayta? Sir, siyak da ito'y. Ni Michael. Kadwak ni Joyce. Sa di naman tinapnapanan nyo. Apay-apay manaw kayo ajak amo. Sorry, ma'am. Saan mi anaputan ti oras ka ni Michael? Napan kami lang dita park, dita si Deg. Michael, Joyce, jak kayatan ama ulit pa'y dahito yung hinaramid nyo. Jak kayat nga agpagad ti biyagyo ado. Wan, ma'am. Saanin ang maulit pa'y? Jerry
Jeremy, umay mo kitaan dagiti babae asim magpat. Nagpipintas da. Isurum ida iti nasayat, ha? Dagita ti mangted ka data iti adu a kwarta. Agtalat ka kanya, Jeremy. Patsak, asaan da ang maipada ka ni Joyce? Amumutan ti estratehiya nga raramidan ta. Well, ado pa'y dagiti agsangpat a babae? Agtultuloy na tati pa nag-recruit kadagiti na duma-duma a lugar. Saya atom ti trabaho, Emily. Tadakkel to ti premium. Aba, Jeremy, kaano ka di asaan ko asinaya at ti serbisyo? Awanan ti panagkunam. Dayta ka ti pangayatakan ka. Iti uray ka anuman. Di nakpay pinaay. Saan man na mabilang dagiti naganak, nga umay mga report iti anak da mapukpukaw. Kita nyo? Dagita amin dagiti ladawan da. Talagang rin ngagtultuloy ti operasyon da, Chief. Iti investigasyon kini Joyce. Patyak nga ado ti ammo na may naig kadagiti akas o ti human trafficking. Iso nga ti may baga kada kayo. Ket annadan, ken salwadan nyo ti siguridad ni Joyce. Ken uray da kayo adwa. Agannat kayo, met. Dakkel a sindikato ti mabanggayo ditoy. Chief, narugyan min da ito eh. Iso alepasin mi. Mangnamnama kayo, sir. Malpas mi daytoy akaso. Mamati, ken agtalakak unay iti kabalan nyo. Kas special agent. Rugyan dan ti investigasyon kan ka, Joyce. Isaganam ti bagim. Madandanaganak. Ibagam lang ti budno kadakwada. Tinakitam kan tinapasamakan ka. Diyak kuman kahit alagipan dagiti napasama kanyak ijay. Ti kasapulan ita, makitinulong ka. Tapno matiliw. Kan maidatagan iti kaso dagiti nangabusukan ka. Sikat imang patpatibgar iti pakinakam ko. Sapay ko ma. Tagtalinaad kalagtaan na podno kanyak. Saan ka baybayan? Kalpasan ti investigasyon, kat may datagan dagiti rumbeng nga sumungbat. Mabalin mo itong tagawid. Makadin namon dagiti naganak mo. Dahita tinabayag kun ngayon iliwan ang mapasama. Nako namin itay, Joyce. Anagyan kay iti underground ti balay. Juan, pudno dayta. Adayo day ang lugar. Adda ti dua alalaki anang bantay kanyak ijay. Tiago, Kanardo tinaganda. Mabalin ka di ang mapantayo ijay lugar anang ipanandakan ka? Mabalin. Amok day jay ang lugar. Okay. Anya pa'y Joyce. Anya pa'y dagiti ipapaaramid na ka. Sumursurot kayo mat kadi ka dagiti customers. No at dagiti kayat na mangirwarkan ka. Juan, iso ti jak kayat dayta. Nga mapilitan nak. Naungat ni Emily. But nga nak, apatayin na kano, nga jak sumurot. Aminak, may saakmat karagiti mabaybayadan nga escort service. Dagiti babak ng negosyante, kan politiko. Dito'y ang lugar, tinangipanan da idi kanyak. Sa dino ti underground ni bagbagam. Iji abanda. Mabantayo ijay. Kat itudok ti pagnaan iti underground. Mabit lang, Joyce. Naku namitay nga dagbambantayan ka. Ang mga nadapay lang dita, ti agnagan ni ti Tiago. Amangan mo dalang dito aglawlaw. Agsipsipot. Taiso ti aramidon na idi. Nalabit mat nga adda di taunag. Rumbangiran nga ganda tayo. Delikado nga paiso daytoy alugar. Underground at talaga dito yung lugar. Apay kastoy. Kasla na bayagan nga awan ti agnanag titoy. Dati asalit. Tinangikulungan na kanya.
Dagit ko. Ag sinublat lang ako may magbisita kanya. Kat kanayon dak apangtaan. Panag ko na. Naisaganaan ni Jeremy Tiami. Pinapanaw na dagiti agbambantay. Dito'y namaglain siguro nga ikulkulong dagiti dadto nga babae. Kita nga, Alexandra. Adda dagiti bad, kan badbado dagiti babae dito asilid. Anya day jay. Adda nagputi iti day ti abanda. Sa akong timang kita, dito'y kailangan. Boss, at akon. Masaya tadakan. Ah, tinungpal mo ka di matlaan, nagitimbilin ko. Wen, kat kaslawanan mamaay na a pinanawak ti underground ti balay mo. Sige, agtugaw ka. Agsarita ta. Amo ka na patiglaw na iti pagsaritaan ta. Kwarta ti pagsaritaan ta, Tiago. Saan ka di? Aday tati kayat mo. At dangag pa ito'y tagkut-kuti di abanda. At dapay lang siguro na bati nagpampantay dito eh. Day! Darius, asino ti pinaltugam? Ha? Utot mo't lagayan day, Jay. Di marayan. Awanan ti tao dito eh. Ngam saan ana ikat dagiti gamit ti babae anak kita tayo ijay asilen. Vanji? Apa saan kang agtagtagari? Vanji! Bruno? I-switch mo ti silaw. Tama. Kitaak na, Vanji. Ha? Nakaida iti swelo? Vanji? Ma'am, saan niyan kutkutay? Di ka makibiyang! Ayaban ni Jeremy! Partakam! Wait, ma'am! Natay samutan. Saan samutan nagang angas? Oh! Natangkan nga minum ti bagina. Apay! Ano tinapasamag dito eh? Jeremy! Kitam! Saan ang nagang angas ni Vanji? Kunakun kat. Saan nga agbayag tipyag na? Binaybayang tumot ngamin. Ikali tayo na dagos? Narigatan! No adda makaam mo itinapasamag kan kwa na! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliway na denggan, di tuloy tinobela tayo na pauluan. Bala, Ken Rosas! Bala, Ken Rosas! Tinapalabas, intuloy ni Michael ti panagrayo na Kenny Joyce. Ket iti na minsan, kelat ang nagpukaw ni Joyce iti apartment ni Alexandra. Nagdanag nga rod daytoy. Saan na nga mo nga inawis lagan ni Michael nga agpasyarda iti parke. Adu, dagiti napatag nga impormasyon ang naibaga ni Joyce iti investigasyon da Alexandra ken Darius. Nagturong da iti lugar nga da underground na anang ipanandakan ko na ken nang ipaludan da. Ngam natakwatan da nga awanin ti tao nga giga ni Jay. Nag-report matan ka ni Jeremy ni Tiago. Kabayatan na. Binisita ni Emily ti silet anang ipupukan da ken ni Vanji. Ngam natakwatan na at ito'y kat nalamisan abangkay. Itagagayem, tinggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Para Ken Rosas! Sigurado ka di anak tayan. Apay, kayat mo ka di nga agbyag pa'y day ta babae? Sige, ayabamon dagiti taom, tapno ikalidan. Sa bagay, amangan mo umangot pa dito eh. Uy nga Rod, saan ta mo ta nagkurang? Inikanta iti kanan na, ngam di na kayat limangan. Ha, panawantan? Talaga siguro, aday tatigasat na? Dahil tirecord ni Michelle Castro. Escort service ngayon muna ang napapatay. Kat, dahito yung matiladawan na, Joyce. Mingming man na imbag. Nakitkitam ka din?
Barbaruak lang a recruit da. Ngam na danunak pa dayta ang babae. Na minsan na nagkita kami. Kat kuna na kanyak. Rumbang nga ganadak. Sipot idi. Saan kami na nakikita? No, kasta. Nabatad ang naggapo ijay ni Michelle. May samot lang ang idi nga escort service. Dayjay at Jeremy ti mastermind iti dayto ang napasamak. Ni Emily, apay adi mo dinakamat tinagan ti ex-girlfriend mo. At dan natibkar ng ebidensya kontra kadakwada. Agpatinggan ti kinadakas dagita adto. Anya din bagakan katigayam mo, opisyal, Jeremy? Jack nagustuhan timbaga na kanya. Bagat to ni Jibalay. Ibagamon. Ilang mat driver ti kadwata dito eh. Kaya't ko amamuan. Partakan tag drive! Wadya. Jeremy, anya timbaga ti gayam mo nga opisyal. Delikado ti sitwasyon nita. Talaga gaya maintuloy na gijay nga agent nga imbestigaran ni Joyce. Anya? Kinasaritak ti gayam ko. Lumabalin na patayin tanday jaya babae. Maraming dayta. No kayat na. Sana kas ka rin na. Saan nga italagdag iti taga-NBI ni Joyce? Madanagan ka? Nas ka ngagpalami tapay lang. Anya ti kayat mo asawan? Pumanaw tapay lang dito eh. Kasanon tinegosyo ta. Online ti negosyo ta. Mabalin talata nga agkakwarta. Nga uray adayo ti ayanta. Mabutbut nga, Michael. Saan anarwam iti kasi anak kadua sa lutsod. Apay adagiti taga-media, tagsisinugat ang mangin interview kanyak. Kasta talaga nung maipasidong kay ti investigasyon. Kasaritam ida. Ni Ma'am Alexandra, jakon kaya ti sumango iti investigasyon da. Joyce? Paulit-ulit dagiti salsalutsoden da kanyak. Bayam, takasarita kida. Kaano ka di ang mabalin nga agawidak? Saan ka di ang nagkarida kanyak? Nga iti mabiit. Makadua akong dagiti naganak ko. Apay ida. Apay asanda kapag awidan. Michael, kasapulan mi manan titulong mo. Malagip mo kadipay di hard disk anaala tayo iti opisina ni Jeremy. Sa bali ti hard disk ka naala tayo. Tanaytad ni Jeremy dayto iti may sa lalaki. Ngam addalat ta dagiti linaon tinaalak a hard disk. Malaksid ka dagiti ado at transaction da iti website. Adda ka di pa'y natakwatam at transaction ijay. Isuda ti responsable iti panangiwaras kadagiti na duma-duma a virus ken pananghack kadagiti websites. No kasta, milyon dagiti kwarta ang maisarag da iti account da. Alexandra, siyak matita ti agdamagkan ka. Anya dayta. Kaano agpatingga ti panangimimbestigaryo ka ni Joyce? Madama pa'y laang ti investigasyon mi kankwana. Saan na kaya ti agpaimbestigar? Anya. Dayta tinaibaga na kanyak. Amumat, na trauma iti napasamak ken ko na. Karkaro ti panakatroma na, gapoy tinalda o panagsalsaludsud yu ken ko na. Ano san nalakuman? Sana nalaka ti pagdaldalanan na ita. Kaya't na makita, ken makadin na dagiti naganak na. Saan na anaaramid, gapoy ti investigasyon nga aramiden yu ken ko na. Michael, tulungan na kami kumaamang ipalawagkan ko na iti amin. Ad-addaan na paggat ti biyag na ita. Ta nagwarasen dagiti impormasyon na ibagbaga na. Kasano itan nga iti siguridad na nga ipaspasigurado yu ken ko na. Michael, maawatam kumamat ti sitwasyon. Aramatan nyo lang ni Joyce. Dayta tinabatad. Sika tinangikarikan ko na iti proteksyon. Aging gakalang iti sao. Di mo amo atakderan dayta nga imbagam. Anya?
Nas ka na makadanon tayo di nakasarakan da iti bangkay ti may sa babae. Bangkay. Wan, nas ka na makita ta. Amangan no bangkay ti escort service day jay. When no may sa kadagiti mapukpukaw a babae. Kunak no agpatinggan ti kastoy agreement. Aging ga si bibiyag dagiti kriminal. Awan ti patinggan na dahito yung mapaspasamak. Iti daygi abanda. Aga-ari bongbong dagiti tattao. Wanyag paiso. Iparking kong tilugan dito eh. Dumsagtan. Sige. Maditi angot na. Ang mga numanon nga aldaw ang naibalang day tabang kay. Wanyag na. Wanyag ka. Asid ganta. Excuse me po. Pan nakabagi kami tinintag. Saanin ang mabigbig tilangan? Maruprop san ti bangkay ti babae. Malas. Malas at talaga. Oh, anya tinabuyam iti TV. Makauwat ka manan. Asino ti sana makaungat? Binilin ko dagiti tao nga ikalida. Ngumanya ti naramid da. Imbelang dalatan itinusa dino a lugar. Ha? Ita, pagpipiyastanan ti media. Dagiti sadot ataom. Pumanaw tan dito eh. Sakbay ang makaaramid iti addang dagiti agent amang imbestigar iti kaso. Anya ti kahit mo nga rod nga ipasagana. Ti passport ta. Okay. Manganta ko may jarwar. Ngam dito'y laangan. Mas safe ka dito'y. Joyce, kumusta kayon kin ni Michael? Agar-aram ka din kan? Sana day tati kayat ka pagsaritaan ta, ma'am. Tinasarakan da bangkay. Mangmanganta. Saan arumbang aday ti pagsaritaan ta, Joyce? Sana balik kanyak ta na irwama kon. Ngam si Kangay. Ni Vanji day jay, saan ka di? Saan akong pirmado? Iso day jay. Pinatay da. Nagitiawanan konsensya. Iso timbagam anang palubos kan ka. Saan ka di? Ada na ibaga na idi kanya kapag saksakitan tinakom na. Di pa nang patay da iti lalaki nga ay ayatan na. Anya? Iso day tati nangidoron kan kwa natin malikod. Kadagiti sursurutin na nga among na. Gapo iti inaramid da iti lalaki nga ay ayatan na. Anya? Nasken na may apurat investigasyon. Amumat ng dagita a klase at tao. Nang runa dagiti adu ti kwartana. Nalakadalang ang malibasan ti lintag. Di danto maitarayan dagiti nagbasolan ta. Pudno dayta. Ket amam, agtultuloy latta ti panagpukaw dagiti babae ngal alilawan da. Maaramid dalat ta ti kaykayat da. Gaputa adu ti kwartada. Ket saan tang agsardeng? Aging ga matiliw ta dagiti kriminal. Ururayan na tanti driver amang itulot ka data ija airport? Anya pa lang ter aramidam, Jeremy? Adaw oraya ka importante nga awag. Wala daw tan iti flight ta. Kadaytan. Hello. Itan ti flight mi ka ni Emily. Nalawag ka dimot lang dyan nagsaritaan ta. O sige. Amo yun ti aramidan nyo. Asino dya kinasaritam? Mabuam to no asino. Ala, mapantan. Anya pa iti kayat yu amaamuan manipod kanyak. Saan kayo kadipay anauma? Ngagim imbestigar? Adu pa ngamin dagiti kayat mi amaamuan. Anya kayatan. Naibaga kaminan kada kayo. Kayat kunti agawid. Lading itak.
Ngam, saan ang nalaka dayta akid daw mo? Kalpasan nga ado tinamon nyo kanyak. Kasta ti aramidan nyo. Um, Saan nyo ang maipaay kanyak tikit daw ko nga agawit? um, Awan matlagayam konsensya yo. Joyce, mawatam ko mamat ti sitwasyon. Darius, siya kung ti makisarita kan ka na. Kaslaak matlabalod dito eh. Limitado amin ang garaw ko. Joyce, danggan ti bagakan ka. Para matla iti pagsayang atam da iti nga aramidan mi. Para iti pamilyam. Para lang ka na kayo. Tarigagayo lang nga makaala kanya kiti kasapulan yung nga impormasyon. Saan apod na dayta? Nasken amabantayan ka na imbag. Anya tinangag ko nga ipasidong da kano iti Witness Protection Program? Anya ti kayat na sa unday ta? Limitado amin ang garaw ko. Amin na papanag. Mabambantayan na. Joyce, Jakla ko man inmanugot iti na ito'y. Agpagad matlagayam ti biyag ko dito'y. Mabalin ka di nga muna dito opisina? sige. Apay, aday bagam? Kumusta klase ti taray ti kaso nga igaman nyo ka ni Sir Darius? Oray kas kasano? Adamat ng tinapintas a development na. Agpakpakatawa ka, Agent Alexandra Meneses. Anya ti kayat masawan. Kasano nga ituloy yo ti kaso nga igaman nyo? Idinto tawanan dito Pilipinas dagiti prime suspect yo. Saan ka kadi amamati? Akabalan mi asulbaran day ka kaso? Mamati akto ninton maipabalod yo dagiti suspect. Gamita, agdwa-dwa kiti kabalan nyo. Kunak man no agkakadwa tayo iti day ti alaban, Michael. Idi dayta, gamita, saanen? Anya. Kita nyo ti mapaspasamak ti ni Joyce. Parparigatan nyo lang. Pag numnumaran nyo lang, ngam di yo kabalan nga ipayan iti proteksyon. Di ka kumagsaw iti kasta. Di mo lang amuno kasano ti sakripisyo nga aramidan mi kini Darius. Ngam da iti titandaanam, Michael. Ipaneknek mi kan ka. Anagbidot ka iti panang tagibasit mo kada kami. Apeng ni may ka dito apartment ko. Mas daawak man, Darius. Di mo ka dinadlaw. Ado dagiti miss calls ko iti cellphone mo. Tangam, saan mo matasungsung-batan? Juan, ado nga pesa. Kasapulan ta titunggal maysa. Amok, naturad ka. Kabailam ti lumaban. Ngam saan aming ngal daw, ket kabailam aprotektaran day tabagim. Sa balin ti taray ti panunot ni Michael. Nangag ko amin dagiti insawang na ken ka iti opisinam. Ayan, jak lang nagtagtagari. Madanagan ngamin para kini Joyce. Ngam saan arumbang dagiti nga imbaga na ken ka. Tagtagibasit nun nanti kabailan ta. Ket jak kayat ti kasjay. Oh, awanin. Panagkunak ka talaga asuminan kadata ni Michael. Nadagsan dagiti inibatan na abalikas. Panagriknak. Dudwa talaangan alumablaban. Di ka madanagan. Tasaan ka abaybayan. Darius. Nadagsan unay tiriknak kadagiti ang mapaspasamak. Inalakot niya. Awanin ni Mami apang ibagaak kadagiti parikot ko. Itala nakita ti panagsangit na. Kat nagirot pa iti panangarakot na. Alexandra, di kagdanan. Awan sa baling at tinulong. No di datamat lang.
Agan anos ka pailangan dito safe house anang ipanandakan ka, Joyce. Pudno ti kinuna ni Alexandra. Para iti proteksyon mo rito yung aramiden da. Sana kasto iti tinarigagay ko abiyag. Kayat ko ti normal na panagbiag. Tay nawaya maaramid ko ti kayat ko nga aramidan. Tay mapanak iti kayat ko apapanan. Dumtang tumatlaang dayta. Michael, adda nagkinawatan ta. Kat mabalin ko nga ibagakan kati kayat ko nga ibaga. Anya dayta? Ay ayaten naksaan ka di. Uwan. Ay ayatan ka, Joyce. No kasta, tulungan na ka makalibas dito yung safe house. Anya? Kaya't kung tiyag sublay di pamilyag. Mabalin ka di, Michael. Anya, mapukpukaw manen ni Joyce. Wan, umayak adagos tita. Sige, bye. Oh, napasamak manen ti pagbutbut ngak. Adda nga tanang ilibas kan kuana. Ijay safe house nga ayan na. Oh, Anya ti makitam iti silid ni Joyce. pwersa nadadaal ti tawa. Kat ijay tinagnaan na rimor. Talaga nga taan naglibas. Wano, adda simurutan na. Kung nadagitag bambantay, ang naglibas. Tawan mo tinasiputan da nga imunag ditoy. Ni Michael, amok nga da pa kainaigan na iti daytoy anapasamak. Talaga ang nadadaal ti tawa ti silid. Ngam, tinakaskas daaw. Kabalan nga ta ni Joyce apirjen ti tawa. Landok day jay. Ket lalaki lang ti adda kabalan na amang pirdi ti day jay. Alexandra? Sir Darius? Sa dinot ti ayan ni Joyce. Anya? Ni Joyce? Apay, anya tinapasamak? Di ka naging didiya mo pa, Michael. Sir. Sumra ka kuman di opisina. Diyak amo ti ibagbagayo. Di na kami kumanparigatan pa, Michael. Amumi asikatin ang tulong kini Joyce tapno aglibas ijay safe house. Saan da ka pabasulan? Awan amo iti reta. Diyak amo nagpukaw manan. Ningata Michael dinang tulong kini Joyce tapno makalibas iti safe house. Gagayem, di uliway na denggan tituloy tinobela tayo na pauluan. Pala Ken Rosas. Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon kan musika. Jonar Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Ken daytoy nga istasyon. Pala Ken Rosas.